Yon! It's your boy Joa right back and again for another video content. And for today's video, another reaction video they said din sa bagong advertisement sa Bini featuring Pudgy Bars, ilang bagong collaboration. So, di na ito magdugay-dugay pa kay ako nang i-post dito sa YouTube page. So, let's get started. So, 720. So, apili diri si Ryan Bang. So, si Ryan Bang, ambassador na siya sa Pudgy Bars. So, makes sense. Unang post judaan sa katong murag sneak peek bitaw kung kinsay sud nga collaboration sa Bini bitaw. Pakakita para mandaan sa Flower kabaw na jud ta kung unsa ni siya nga advertisement or unsa ni siya nga collaboration kung kinsay lahang artist nga i-collab sa Pudgy Bars. So alam sa daan basta Flower. So manay na. Laging fudgy, fudgy, lagi. Laging fudgy, fudgy, lagi. Ang Bini na himong lutoon ang Bini. Lutoon na sila sa Pudgy Bar. At nice ka na. Laging fudgy, fudgy, lagi. Tara coffee, sugot nila isige. Let's go! Bring out the fudgy, bring out the fun. Gina sa coffee, lagi chick. Ang Bini diri kay mura sila og duaa na porma. So dana. Fudgy, we have a fudgy bar for everyone. Kapuno, milk, mocha, vanilla. Laging fudgy, fudgy, lagi. Over sa sarap, over sa saya. Over sa sarap, over sa saya. Isa lang ang ibig sabihin yan. Oh, we crave fudgy. Hey, fudgy bar ang gusto ko. Oh, we love fudgy. Hey, fudgy. Mga OG. Bantay ko ba ilang pairing ba mga OG? Mikaya, Makulit, Josie o Hambebe. Kaya ba na ko? Yay! Late bloomer represent! So dapat tayo na ta. Nagamay si Ryan Bang. Bali na po. Okay. Mo ni akong ikuan. Sige, padayon. Okay, so pwede po kini po na ko himo kuan wait. Okay. So okay, short ra siyang advertisement and funny and witty sad. And of course, nadyan na si Ryan Bang, kanunay kaluoy. Luoy kadyo kanunay sa every advertisement sa Pudgy Bar. So, and of course, comment down below sa comment section kung unsa na sa isunod na kong i-react. Okay guys? So, ano dang tagaan og rate. Okay? I-rate na ako, syempre. Sadly, walay chocolate flavor sa Pudgy Bar. So, ako ba yung mga dili ba yung kumukaon na nga version pero para sa Bini, mukaon ko. So I think that's all for this video. No, it's your boy Joa signing off. 天看齐，墙上写着“心相连”的312岁了，装个当。